Hello, hello, hello. Leitung bup a om Zomite damte hiam aw? Hai le. Leitung kiu li a om nu le pa, u le naute, i damte hiam aw ci-in ah khatvei Topa min tawh hong noset masa ung ei. I kimuh loh ni 10 val bang hong pha ta ahih manin ah, mipite, Zomi a kuamah peuh hong phawk mahmah, hong ngai mahmah ung cih a masa in ah ZPCC International Fundraising Committee panin ah hong hopih masa ung ei. I theihsa om mah bangin ah a beisa kal nih sung ZIUS khawmpi, Zomi khawmpi hangin ah, i maban kizom thei lo, i masuan kizom thei lo in ah, tawlkhat sung hong kitawlnga in ah tuni in ah ZPCC International Fundraising Committee panin ah i project khat ahi 1 million project zom thei kik dingin ah tuni takin ah mipi, nu le pa, u le naute tawh khatvei i maban zom kik thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin, hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang. Tua mah bangin ah mipi tha hong pia a, online panin ahi zongin ah sum le pai, tha le ngal tawh hong panpih i nasepnate i gualzawh nading le i picin zawh nadingin ah thagui thatang ahi zongin ah neihsa lamsa tawh ma hong pang nu le pa, u le nau khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdamna kiphulak hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha kipai hang ei. Tua hi in cin tu laitakin ah Zomite sungah thu tampi tak om in ah, ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah Zomite masuan, Zogam phuh nading maban kimawk khawl thei lo, kinusia thei lo ahih manin ah i gam i lei a dingin ah i nasepnate maban i zop loh phamawh ahih manin tuni in ah lai pongen nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah i mapannate khatvei zom kik in ah thasan kawm kik ding hi hang ci-in ah khatvei Topa min tawh hong zawn kik ung. Tua mah bangin ah tu in ah zong mipi lam panin ah star khawng kipia ziahziah khin in, nakpi takin ah mipite thapiakna ka muh ciangin ah ko committee-te zong nakpi takin ah lungdam in ah tha ngah mahmah hi ung cih lungdamna a masa in ah pulak nuam hang ei. I kimuh loh sungin ah a kuamah peuh in ah committee-te hong hopih in, i maban, i online fund-te ahi zongin ah, i media-te ahi zongin ah maban hong zom lo ding na hi hiam ci-in ah mipi lam pan lunggulhna ahi zongin ah, hopihna ahi zongin, tampi tak thapiaknate i zak tak ciangin ah, committee member-te zong tha kingah in, kithalawp in, mapannate tha kingah mahmah cih i muh takteh kote thahatna lianpi le kote thangahna lianpi ahih manin ah tha hong pia, hong hopih a, comment hong pia ahi zongin ah i nasepnate hong share sak a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le, lungdam hang in ah tu in ah i masuante, i mabante zom kik dingin ah hong kithawi kik hang in ah, i 1 million project i theihsa mah bangin ah ni 90 sung, Zogam phuh nadingin ah i fund zonna a zom kik thei ding. Tuni takin ah 1 million project a nitak gukna, a guk veina i Zogam cialpi in ah gen ni ci leng in ah nitak 56 veina tuni in ah kipan thei kik ding manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Tua mah bangin ah online panin ah i thapiak nading, sum le pai i piak nading ahi zongin, i Zelle nambatte ahi zongin ah, i GoFundMe-te ahi zongin, Facebook panin ah star-te a kipan, sum piak nading i munte khatvei en pha in ah tuni in ah, gam le lei, Zogam i phuh nadingin ah mapang khawm kik ding hi hang ci-in ah kizawn phapha hang ei. I theihsa mah bangin ah online sungah hong kisuaksak om mah bangin ah Leitung kiu li a om tanu tapa palaite zong tuni-in ah tampi tak hong kihel. Hih ZPCC International Fundraising Committee pen i theihsa mah bangin ah leitung bup a om Zomite mapanna hi-in ah a gamgam panin ah nitak simin ah gam giat pan gam kua hong kihel tawntung in ah tanu tapa hong kihelna mapankhopna, Zomite mapankhopna ahih manin tuni-in ah tanu tapate zong hong kihelte tungah nakpi takin ah lungdamna ko hangin, tua bek tham loin ah mipite adingin a nuam thei penpen a hong vaihawmsak i media team te tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih a masa in ah committee tangin ah lungdamna kiko phapha hang. Tua hi cin ah tutung i tawlngak sungin ah ihmut cim lo liang mah in ah ko zong makaite ci ni in ah khawmpi simin ah vai tampi tak, khawmpi sungah zong vai tampi tak kihawm. I muhsa mah bangin ah i Zomi movement pen i muh tak ciangin ah thangah huai mahmah, lawphuai mahmah bek tham loin ah Zomi i hihna ki-angtanpih, kilawp tek, tha kingah tek ahih manin ah tutung bang a lamdang takin ah Tulsa khuapi ah kum dang a i zat zelzel ahi Maybe Center bang a beisa kumte ah zong i zat ngeisa hi taleh tutung in ah i mun i mualte kicing lo zah khop in ah mite picing tak le pawlcing takin ah mite mapanna le mite lunggulhna, mite kihelna i muh tak ciangin ah thang a huai mahmah ahih manin Zomi ang bawl a, Zomite thupha hong pia Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Online ah i zak tak ciangin ah Zomi a bei ding phial ahi zongin, ahih kei leh Zomi langpang in ah a diangsuk a diangto ahi zongin ah mi tampi tak i mu a, ahi zongin tutung in ah i khawmpi ah zong Zomi i itna, Zomi i hihna a mimal mahmah in ah kimu zihziah thei cih khawng i muh tak ciangin ah thang a huai mahmah le lawphuai mahmah ahih manin tuni in ah i Zomi movement pen hing mahmah, picing mahmah, lawhcing mahmah, thang a huai mahmah hi cih Zomi nu le pate tungah hawmsawn nuam ung. Tua ahih manin ah khat le nih hangin ah lungkiatna ding tampi tak thu le la a om phial zongin a taktak ah Zomite kipumkhat hi hang, na sem nuam hi hang, ki-it hi hang, kivei hi hang cih tutung i khawmpi tungtang ah mu thei i hih manin ah i thangahna le mipite dinmun pulakna tua ciang hong nei hi ning in nakpi takin ah lungdam hang. Tua hi in ah tua banah Zogam sung le Kawlgam sunga om Zomite dinmun tawmkhat i theihsa mah bangin ah tu laitak Zomite media sungah a lang mahmah hi. Tungzang khua zong i theihsa mah bangin ah minthang mahmah laitakin Zomite buai mahmah, sanggampa Sum Munte khawng tawh kibuai mahmah lai zang hangin ah tua khawng zong Zomite adingin ah ngaihsut huai mahmah, buai tak lo ding pipi, Sum Munte hang khawng in ah kibuai mahmah hi cih hih lai mun panin ah Zomite media zat dan ahi zongin ah i social media zat dan khawng i et tak ciangin ah khat veivei nuihzak huai phial ci ding hiam, khat in ah Zomite dinmun ki-om lai hi. Tua ahih manin ah tua khat zong ngaihsut huai mahmah le mailam ah khantohna ding lam sang a hanciam in ah media zat dan zong a siam zaw deuh, a khangto zaw deuh dingin ah lametna lianpi nei hang. Tua bek tham loin ah i nasepnate ZPCC Fundraising Committee ahi zongin ah ZPCC nasepnate maban kizom toto in ah i theihsa mah bangin ah i ZPCC Fundraising page ah hong kisuaksaksa a bei kha, a beisa sungin ah i nasepnate Zogam galkapte adingin ah kitangsam vanlehnate zong tampi tak kipuak in ah tua bek tham loin ah Zogam galkapte adingin ah kitangsam mahmah uniform project adingin ah na lianpi tak zong sem khin hi hang cih i page ah zong mu tek dingin ah lametna lianpi hong nei ing. A hang pen puanthan lei in ah kikhui tawm tak ciangin ah sum tampi tak bei in ah haksa kisa mahmah hi. Tua haksatna Fundraising Committee le ZPCC in mu ahih manin ah tua uniform tawh kisai in ah Zogam galkap numeite sung panin zong puankhui thei li le nga om ahih manin ci-in ah tua tawh puankhui set kilei ngiat in ah, puanthan kilei ngiat in ah tu-in ah mun muanhuai mun khatah kitungsakin, tua lai paninah Zogam galkapte uniform dih pen a kikhui ziahziah dih hi ta inah, tua pen i nasepna lianpi khat zong hong hi hi. Bang hang hiam cihleh minam galkap khat inah uniform na leng haksa kisa guihguih ahih maninah a nuamtuam thei dih leh mailamah company khat, puankhui company khat bang i din zawh nading zong geelna ngaihsutna tampi tak a kinei to ahih maninah tua i geelnate tangtunginah tuinah a mun a mual zong lungkimhuai takinah tung khin hi cih zong mipite na nong theihpih dih unah hih lai mun paninah hong tangko ung. Mi pawlkhat inah hihte banga zat dih hiam peuh cinah in hihte pawl pen a kisam mahmah thu le la khat ahih lam zong hih lai mun paninah hong hawmsawn nuam ung. Quality nei tak mah inah a khuisiam bek tham lo inah i puanthan puannante zong a sa hoih te mah kivaihawm inah kitangsam vanlehnate pen hih theih bangin a kihanciam inah kikhak khin hi cih zong ang phulak ung ei. Tua mah banginah Zogam tangval dih, Zogam galkap dih zong tu laitakinah i kaihkhop laitak ahi banah a toh gukna bang ahi zongin a toh sagihna bang ahi zongin a kikaikhawm khawm laitak hinah toh nga ciang bang tung khin. Tuinah Zogam galkap dih inah mi a tawm het lo, i deihzah pen kingah zo nai kei. Ahi zonginah i ngaihsutna le i lametna sanginah tampi tak mah tung khininah tua bek tham loinah training tentan zong kipan thei ziahziah ta hi cih Zogam galkap mangpa tung paninah za i hih maninah i nasepnate i lawhcinna khat ahih maninah tuninah hih sunga hong en nu le pa Zomi a kuamah peuh inah i theih dihna zong tua khat zong a kihawmsawn hi ni. Tuinah 400 500 training i kah theih nadih, i lam ziahziah theih nadinah mun thak mual thak lo thak ahi zonginah kilamin kizikin tua sungah kitangsam temtawng temta kipaninah tuipuan a kipan nek dih dawn dih antang tuibuk a kipaninah a kitangsap bangunah khasiminah i Zogam galkapte dinah kivaihawm den, sum le pai zaw kipuak den ahih maninah tutung ZPCC nasepna ah sum le paite bangah kizanga kua tengin ne tum hiam cia a awngawngte khawngin zong tua bang danah sum le pai zatna zeknate nong theihpih dih unah hih lai mun paninah hong tangko ka hi uh hi. Tua ahih maninah Zogam a it, Zogam a vei, neih man lam man hi loinah i minam, i si i sa, i itna tawh na piakkhiatnate uh man nei takinah kizek kizang tawntung ahih manin tuinah puankhui nadih setna leng company khat a ding zo dih bek tham loinah puankhui dih Zogam galkap numei zong kicing takinah kinei ahih maninah nasepnate hong tangzai to semsem dih ahih maninah a piakhia nu le pa, u le nau, lawm le gualte tungah nakpi takinah i mapannate, na piakkhiatnate uh nakpi takinah lungdam hi hang cih tua khat zong lungdamna kiko phapha hang ei. Tua bek tham loinah tu laitakinah Zogam sungah i theihsa mah banginah thu le la tam, Zogam galkap dih kaihkhop vai ahi zonginah thu le la tampi tak om ahih manin ahi zonginah thusia liang om loinah thugina lo tata online sungah post dih kingaklah mahmah, share dih kingaklah mahmah in tua pen Zomite sungah i kikhel theih dih kilunggulh huai mahmah hi cih hih lai mun paninah kizawn phapha hang ei. Khai le lungdam hanginah tuninah 1 Million Project sungah i theihsa mah banginah sum tanga hong piakhesate pen lungdamna laipi certificate zong i page ah hong kisuaksak zihziah bek tham loinah 1000 pan a tungsiahte zong na innzang na leisa hong kikhak dih i cih mah banginah hong kikhaksa zong om ding, hong kikhak man nai lo zong om ding. Sum na piak khit nak leh i page tungah lungdamna laipi certificate zong suak dih ahih manin na piakna, na min na puam ahi zonginah lungdamna laipi certificate mu nai kei veng aw ci ahi zonginah sum pia khin pipi na om vua le zong hih lai mun paninah committee member khat peuhpeuh tungah suakta takinah hong dong thei, hong zasak thei hi uh teh cih mipite tungah hong tangko ung ei. Tua ahih maninah 1 Million Project ahi bang mah inah tu laitak tu le tu tawmin zong sum le pai kinaksap mahmah hi. Denmark mah in zong Zogam galkapte tawh kithuza in ah amau i kitangsapna le tu laitaka training thakte, ci ni ei, siamsin thakte a ding in ah a kitangsap nek ding dawn ding a kipan in ah sit le ten na khempeuh a haksatna uh zong gen a, hi thei bangin ah ZPCC in zong huh theih bangbang in ah kihuh in ah ama kipanpih tawntung ahih lam zong mipite na hong theihpih bel leu cin cih in ah hih lai mun panin ah khatvei hong tangko pha ung. Nuam hangin tuni in ah Zogam thu ahih leh tu laitak i theihsa mah bangin ah Tonzang ahi zongin ah, Tedim ahi zongin, Pidawta ahi zongin ah, Kawlzang lama ahi zongin ah haksatna pen i theihsa tek hi. In galvai savai zong i theihsa tek mah hi. In Zogam galkapte pen tu laitakin ah mipi tungah hopsawn ding, update piak ding zong om lo ci mai ding hiam, gal kikapna ahi zongin ah, galdona ahi zongin ah bangmah om lian nai lo. Ahih manin ah tua lam pen hopsawn ding tam kei in, ahi zongin ah tha kisan in ah pan kila thak bek tham lo in ah galkap kikaikhawm in, tua ahih manin ah galkap ding zong a diakdiakin ah Zogam sunga om khangnote kum tawn kha tawn a ding in ah kipiak zawh kei le zong kha nih kha thum a ding in ah na na kipiakhia un. Khua khat panin ah a tawm pen 10 ta cih bang ahi zongin ah na na hanciam un. Khua tampi tak ki-om a, tua sungah zong a kihel nai lo tampi tak khua om lai ahih manin ah kihel nai lo khua le tuiten zong hausa upate ahi zongin ah, ZYA makaite ahi zongin ah i minam galkap ding in ah kihanthawn in ah tha i kipiak siam ding zong nakpi takin ah thupi ding hi. Galkap kaihkhopna ahi zongin ah i gam i lei hong hu ding Zogam galkap kaihkhopna pen ei pat hi peuhmah lo in ah i theihsa mah bangin ah leitung bup in ah a na zatsa, a diakin ah Israel-te bang zong kum 12 a phak nak uh leh training a na kipia uh, gam le lei a ding in ah galkap ding in ah a na kikai uh hi in ah, cih bang dan in ah i vengte, i khuakim i khuapam ah na kikaikhawm in, tu laitakin ah kum cing lo cih khawng tawh zong galkap sung ahi zongin ah mawhsakna tuamtuam om in, tuate pen kum 16 pan ahi zongin ah mun dangdang, gam dangdang pawlkhatte bang kum 12 a phak nak leh galkap training pen a kipia pawlkhat bang a om veve hi. Tuate pawl zong online media sungah a siat gen pawlkhat om kei ahih manin ah tua zong mipi lam panin ah i tel ding in ah kihawm sawn hi ni. In lungdam hangin tu in ah i online fund zonna 1 million project paisuak nuam i hih manin ah comment ah upna kamciamte mah zong a piakhia ding in ah hong kiging un la. Tuni in ah i gam i lei i lak kik zawh nading, Zogam i phuh zawh nading in ah a thu a la ahi zongin, a sum a pai ahi zongin a kitangsam den ahih manin ah mite piakkhiatnate i et tak ciangin thang a huai in, a million 20, 30 bang mi in a kaikhawm zo, Zomite in ah a million 1 pen tuni dong Zogam phuh nading in ah a kikaikhawm zo nai het lo. A beisa hun sungin ah Zogam cialpi nitak 50 kitangko in ah upna kamciam hi ta leh fund zonna kinei in ahi zongin ah ngaihsut zah in ah kilawhcing het lo. Tua mah siksan in ah tu in ah zong 1 million project mah bangbang ahi zongin ah Zogam i phuh zawh nading, i gam sungah nopna daihna om zawh nading ci in ah hanciam in ah i 1 million project pen i masuan kitun nai lo ahih manin ah, i maban a kikhawl thei lo ahih manin ah mi tampi takin ah zong nong telkhialh loh ding uh cih pen hih lai mun panin ah hong hawm sawn ung. Tua bek tham lo in ah tu nung in ah ZIUS khawmpi ah zong Zogam Development Fund in ah committee khat kiphuai in ah tua zong amau Zogam development ahih manin ah Zogam khantoh nading mah a fund hong zong ding cih zong khentatna kinei ahih manin ah tua zong i theihpih ding hi in, ZIUS vaihawmna nuai ah Zogam Development Fund maw, tua khat zong committee kiphoih cih khat zong kihawm sawn hang ei. Tua hi in cin ah pawlkhat in ah ZPCC in la fund zong ci bang kipawl nading, ahih kei leh fund zon nading tuamtuam kiphut cin ah a lunghiang pawlkhat zong om kha ni in ah, tua zong mipite in ah i tel theih pah ding in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua hi in cin tu in ah hun tomno ci ni in ah International Fundraising Committee hi mah bangin ah kei bek hong awngawng ding zong ci zong hi thei khin sam lo ahih teh, bang bai zongin ah New Zealand panin ah i tangmi khat ahi Pu Henry Thang in ah hun tomno khat hong lak nading in ah, thugenna hong neih nading in ah amah zahtakna lianpi tawh tu in ah amah sam ni ei. Hello, hello, shalom, shalom, Zomite tak khe. I dam uh hiam? ZPCC in ah fundraising pen tuni in ah live tawh hong kipan kik hi ung. Hong ente tungah zong Topa thupha ci-in ah Topa Pasian thupha hong pia hen. Tu laitakin ah i gam i lei ah Zomite in i tel mah bangin ah Zomite pen gal i neih laitak ahih manin ah haksatna tuamtuam om hi. Naupangte zong sang kah lo in ah galtai in ah kiom ngeingai cih pen i theihsa hi. Tua ahih manin tuate i dal zawh nadingin i khuaituite ah sang i kah kik theih, sang kihong in ah naupangte in pilsinna hong neih kik theih nading zongin ah i biakinn tate ah biakinn dakte gingin biakinn ah Pasian phatkhawm a i om theih ziahziah kik nading ahi zongin ah tua dingin ah ZPCC in ah Zogam galkapte tawh kipawlkhawm in ah na semkhawm den hi cih pen i vekin ah i theihsa hi ci-in ah hong gen lai ning ei. Kong gen nop a khatna ah galkap vai hi zongin ah, a nihna ah fund vai hi zongin ah nam nih in ah hong khen ning. A khatna galkap vai ah tu laitakin ah i Zogam in ah na thatang deih manin ah khangnote a kipia ding volunteer tampi tak thahatte kisam hi. Tua ahih manin ah chairman pa hong gen mah bangin ah tu-in ah training a kipan hi a, 200 nai in ah training a khatna kipan hi cih pen thangah huai mahmah hi cih zong i zaksa hi. Tua mah bangin ah tuate man ciangin ah a batch bangzah cih khat hong om ding a, i deihzah i ngah ciangin ah training tawh kisai pen hong khawl phot ding hi. Ahi zongin haksatna i upmawh loh sangin ah pawlkhatte pen ut lo in ah, pawlkhatte pen bu in ah a sak a khang ah tai in ah om hi cih zong i zak hi. Hi zong le Zogam bit nading i khuaitui ahi zongin ah i huang i dai ahi zongin ah bit nadingin ah eite mah in ah volunteer la i pan kei leh eite mah mawhna ahih manin ah i pan teitei ding ahi. A khatna i makaite in galkapte in ah khuamakaite le khuakhangnote tungtawn panin ah galkap hong zong ding uh a, hong seh zahzah i kingah ding a khatna hong hi ding hi. A tawpna i ut kei le zong tua pen si yung hi phot ding a, i ut kei le vial le a tawpna amau pen a lo thei lo in ah hong la veve ding uh cih zong pen i kingaihsut ding hi. Tua ahih manin ah thatang tawh ahih kei leh aana tawh lakma in ah Zogam le Zolei a dingin ah kipiakhia ciat un cih hi. Hih kipiakkhiatna hih volunteer pen a kum tawn a kha tawn a sem ding zenzen lo a, training kah dingin ah training sung na man ciangun ah khua le tui a ciah kik ding uh ci-in ah kisap ciangin ah pai zel ding cih dan hi lel hi. Pawlkhatte in ah khantawn a nidang in ah galpi khat lai in ah 1917 lai in ah British Mangkangte in ah ei Kawlgam bang pen ahi zongin ah India ahi zongin ah gam tuamtuam panin ah galkap mi kisam ahih manin ah ahih kei leh a nungah labour ding kisam ahih manin ah hong kaikhawm in ah i Zomite bang pen tul val kikuan hi, 2038 tak bang kikuan hi. Tua laitak a dingin a haksat ding dan pen ngaihsun lehang, tua laitakin amau ah taikua mualkua zong a khum ngei lo i pu i pate hi in ah, khedap zong mu ngei lo in ah Mangkangte bang pen khe-me nei lo zah dongin a tua tin ah Mangkangte in khedap bul ahih manin ah cih dan a kitawt a kihai lai sen hi napi in ah Mangkang ulian ukpite in ah hong don ciangin ah Zomite pen thumanna tawh ci-in ah ei gam ei lei a ding hi lo in ah Europe front line ah va kuan khia ngiat in ah va kuan uh hi. A va kuan ciang a kuan ma un ah bang hiam cih leh khuasung panin ah a si ding dan a a kisawlkhia zah dongin ah amau na kituat in ah, upa pente kuan lo in ah unau lak panin ah a tangzang zaw deuh dingte zong in ah cih bang dan na na kitengkhia in ah tungsiah makaite cih bang mang in ah kuankhia in ah, kuan ciang un ah nu le pate, khuapih tuipihte te zong si kikhakhia liangzah dong in ah kingaihsun in ah kuankhia ngam uh hi. Tua mah bangin ah front line a va om ciang un zong pahtak mahmah ngai in ah, galkapte mah bangin ah galkap siam pawl om dia, tua bang hong om ciang un ah amau pen 1917, 18 ciang a gal pen alliance te in ah hong zawh pian ciang un ah ei a te pen ciahkhuan hong pia in ah, hih England kumpite i pahtakna bang pen kamciam bang na ngah in ah, no Zomite tua bangin ah nong huh man un ah gal zo ding hi ta ahih manin ah, nidang ciangin ah na deih na sap om leh hong gen un, England kumpite, UK kumpite pen ko kigingsa ka hi uh hi ci hi. Tua mah bangin ah ei Zomite in pen tua hi napi in ah en a met la kha lo in ah, Dr. Sasa bangin la kha in ah, tua pen Chinte in ngah kha cih ding hong hi ngel ven cin. Tua mah bangin ah hih galkap tawh kisai pen volunteer i cih pen Israel khawng in gam tuamtuam ah kisap ciangin amau ah a uh in ah Israel bang pen numei naupang a kum cing ahih nak leh mi khempeuh in ah galkap sin uh in ah, galkap a vek uh a galkap thau tawi thei vive hi. A kisap ciangin ah, a than in ah, a leh ciangin ah va pai uh in ah, va kuan uh in ah, sihtan a khat nih khat hum om ciangin ah, in a tawlngaihna dang khat va kuan zel cih dan in ah a om uh hi. Ei Zomite zong tua bangmah in ah i hih zawh ding pen a thupi mahmah hong hi ding a, in ah training zo in ah i leng pen, tutung bang training na hih uh leh zong a om den ding zenzen lo in ah, in ah ciah ding in ah, makaite in ah tu hun ciang, tu a lai va pai ni a cih ciang a kisam a sakte hong sam ding in ah cih dan hi lel in ah, Zomite in lau bawl a, tum ngam lo a, a sak a tai a, a gamlak a ta, a sak a khang a taikhia a om liang cih pen bang hi mawk hiam cih pen khat vei ka ngaihsut om in. Khuasung khawng ah tangval khawng diang hulhul khawng pen ngaihsut lehang ah, 87 kum sung si in ah Mandalay ah ka mawtaw pen numeite bangin pen tangvalte kiangah khuasung pai in ah vak a lalte pawng pai. Na puante in suah unla, na pai ngam kei uh leh hih ka nikte uh teng un ci in ah nungakte in ah tangvalte kiangah cih ciang tangvalte hong kuan mah bangin ah, tun i nungakte, Zomi nungakte pen kuan ziahziah ta in, bang hangin ah tangvalte khuasung khawng vakvak lai ding hiam? Khualzin khawng mawk taitai ngam ding hiam? Nungakte kipiakhia leh bang hangin ah nang tangval in ah kipiakha ngam lo na hiam? Numeite na nikte in hong cih ni hong om khawng ding hi. Tua ahih manin ah tangval khempeuh, a hat lai khempeuh deihtakin hong kipan un. Kuankhia un, training man un, training kha khat kha nih sungah man lel ding hi. Tua khit ciang na inn uah nuamtakin om kik thei ding hi uh teh. Tua ahih manin ah khangnote aw, thahat laite aw, kisap leh no na kipiakkhiat kei uh leh ni khat ni in ah makaite in ah ansang zon dan in hong zong leh peng tuan lo ding na hih ciang un ah thalawpna tawh deihtak in ah kipiakhia un. Tua hi leh i Zogam, i Zolei a dingin a kipiakhia teng khempeuh pen na tangthu hoih ding hi cih pen tuni in ah kei hong deihsakna hi. A mun a mual a omte cihna hi. Mundang minam dangte bang pen gamdang ah khangnote kuan in ah ciah ziahziah uh hi. A drone tentan bang US khawng a galkap sin uh in ah, galkap sin khinte pen Kawlgam ah ciah in ah, Kawlgam ah drone khawng tentan pia a mipihte uh cih dan zah dong in ah mite tua dan in ah na sem hi. Zomite in bang hangin ah thau tawi ding, thau kap tentan ding khawng pen bang hangin ah lau hiam? I pu i pate pen na gal hangsan mahmah uh hi cih pen i pu i pate dena ka cih bangin ah, i tui tawh kuan, piantit kuante pen tua bang danin amau na hangsan in ah, medal khawng na ngah in ah i gam i lei ah hong om uh hi, hong ciah kik uh hi cih pen tua hong gen nuam ing. A nihna ah galkap tampi tak kisam ding. A diakin ah tui tawh kuan pen 1038 hi leh ei zong 1038 galkap i neih zawh ding hanciam ding. Galpi khatna 1938 in ah Europe front line ah va kuan uh ahih leh i khua i tui i gam i lei ah 1038 peuhmah i kingah kul ding hi. Tua ahih manin tua dingin ah na ta maw, na sanggam maw, na khuapih tuite maw, tuate na sizung ciat un cih pen hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah galkap zong tam ding ahih manin ah van le bang nek le tak zong tampi tak kisam ding ahih manin ah, hi ah ZPCC in fundraising tu-in hong kipan kik ahih manin ah, deihtakin ah hong pia ziahziah un, guang ziahziah un. Na piak uh leh na piak bang un ah certificate hong kipia ding hi cih pen, tua pen ni khat ni-in ah na mualsuang ding hi. Teng khat ahi un ah 15,000 ahi un ah 10,000 ahi un ah cih bang danin ah 1,000 tungsiah pen appreciation manbawng tawh lai hong kipia ding hi a, tua lo 1,000 nuaisiahte zong certificate deihtakin hong kipia ding hi cih pen hih na muh nop uh leh, na up kei uh leh hi ah, ZPCC Fundraising Committee Facebook page ah na en le uh cin mi tampi takin na pia khin hi cih pen hong om ding hi. Tua ahih manin ah sum le pai pen tampi tak kisam ding ahih manin ah, sum dong i cih pen makaite in sum hong dong hi dingin ah eite in piakkhiat ziahziah ding hi cih pen Zomi Zogam a dingin ah piakhia ding ahih nak leh kua kua na dong zongin ah piakkhiat ding, piak ziahziah ding hi cih pen kei bang ngaihsun ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang kuan thei lo na hih manin ah thungetna tawh pang ding cin a, sum le pai tawh pang ding hi hang. Na sum le na pai in ah tuni a sep pen hong thupi mahmah ding hi. Tuni na pek khat na piak in ah na tampi tawh hong sem ding a, i Zogam i zawh khit ciangin ah 1,000 na piak zongin ah tua sangin ah tuni a i gal neih lai sungin ah i sum piakte in ah man hong nei mahmah ding hi cih pen tua hong hanthawn ing. I piak un hi, en i piak kei leh kuaman hong pia lo ding hi. Sumbawl naset Zomite in nei lo hi hang. Tua ahih manin ah sumbawl naset i thatang hi a, i Zomi nasemte in ah i nasepna tung panin ah sawm a khat maw, ahih kei leh i kha sum panin ah bangzah maw cih takin ah pia in ah lehang i Zogam pen, i ngaihsutna, i project pen lawhcing ding hi hang cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite pen deihtakin a pangkhawm ni hang. Biakna lamate zong piangthak un la, Zomi i it theih kei leh Pasian sungah a lut thei lo i hi kha diam maw? Thu i gengen hangin ah Zomi huh nuam lo in ah, i Zogam a ding bitna dingin ah hih nuam lo in ah i om leh, i thu gengente pen biakinn sung khawngah ka pai gente pen tua sangin ah a thuk zaw ah Pasian itna sungah a lut kha lo e dih aw cih khawng hi in ah, tua ahih manin ah i pan theihna cing tengah pang ciat ni cih tuni in ah hih tak panin ah kei a cing lo pen in ah, thacial le thangpia in ngei, lungdam ei. Zomi takheh. Zomi takheh, lungdam ei, Pu Henry. Nakpi takin ah lungdam hang. Tuni pen i Facebook, i page media lam panin ah lemlohna a om a leh mipite in ah nong na telsiam un cih zahtakna lianpi tawh thumna hong nei ung ei. A hang pen ni 10 val khawng kitawlnga in ah, tua khat zong a lem dih dan mah in ah na khempeuh kilamen kha ahih manin ah, tua khat mipite in ah nong na telsiam un, mailam ah a hoih thei penpen dingin ah hong kihanciam toto dih hi cih hih lai mun panin ah thumna hong nei ngen ngut ung ei. Kitelsiam ni ei Zomite. Hi dan a Pu Henry Thang hong gen mah bangin ah tu laitak Zogam galkap ding, Zogam a kem a cing ding khangno tuailai i kikaikhop laitak ahih manin, nu le pa, sanggam a kuamah peuh in zong i khua sungah thahat laite tha pia in ah, Zomite i lungsim khat bang hiam cih leh galkap lut dih, training lut dih i cih tak ciangin ah a si a mang pah dih dan khawngin ah kingaihsun kha in ah, tua bang na hi khinsap lo hi maw? In kha nih kha thum sung training va kah dih a, i khangnote den a Pu gen mah bangin ah, tua khit ciangin ah a kisap leh zong ciah ding, a kisap a leh zong a kisap hun ah kuan kik dih. gam le nam adingin cih dan ahih manin ah, galkap dan, galdo dan training kah ding pen haksa in ngaihsut het loin ah, i gam i lei i hut nading, Zogam i phuh zawh nadingin ah, a mihing tha mahmah zong tu laitakin ah i kaihkhop laitak le a kitangsam mahmah ahih manin ah, a diakdiakin ah Kawlgam Zogam sunga om khangno tuailai thahatte in ah hong hanciam un, nu le pate in zong tha na pia un. Minam adingin ah, gam adingin ah nasepna pen haina hi peuhmah loin ah, minam itna, gam le lei itna ahih manin ah, hih pen a thupi mahmah nasep hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua hi in cin ah online i et tak ciangin ah mi 400 kim bang kitu in ah, i share pen 300 pha nai lo hiam aw khat ci ing. Tua hi teh tuni a hong en nu le pa, u le nau, i tavuan i vaipuak a zo nai lo dingin ah kingaihsun ing in ah, hehpihna tawh na na share sak un la, comment zong a hoih thei penpen dingin ah hong hanciam un cih pen hih lai mun panin ah hong tangko ung. ZPCC International Fundraising Committee in ah Zogam phuh nadingin ah i fund zonnate pen galkapte dei zongin, zum lam nasep nadei zongin ah, a kitangsam bangin ah Kawlgam sungah diakdiakin ah nasemte zong sum le pai bang kipia zo khol lo in, amau sum le pai mah kisam uh ahih manin ah, huhna pen gam le lei minam ading le Zogam galkapte adingin ah kitangsam tawntung ahih manin ah, a diakdiakin ah tua khat zong mipite in ah i telsa ahih banah tel mahmah leng ut hi hang. Tua ahih manin ah na na share sak un la, comment-te zong tu-in ah et kipan ni in ah, in hehpihna tawh star hong piasate tungah zong nakpi takin ah lungdam, hong pia lai dite tungah zong lungdam hang in, in GoFundMe ahi zongin ah, i Zelle-te ahi zongin ah, i bank account-te ahi zongin, tak ciangin ah i YouTube channel hi ta leh i Facebook ah star-te a kipanin ah hoih takin ah tha na na piaksak un la, i sum i paite le upna kamciam mah zong kaikhawm to ding hi hang. Zomi a diakdiakin ah leitung tuipi gal a om Zomi khempeuh mah pangkhawm leng in ah, hih 1 million project pen ni 90 sungin ah kizo mahmah ding hi. I pankhop kei a leh kum tul kum za live i bawl a, fund i zong zongin ah kingah lo ding ahih teh tuni in ah gam le lei it ing i ci a leh tuni in ah gam le lei adingin ah piakhia ding hi hang. Zogam sungah tu laitakin ah dena pu gen mah bangin ah khangno tuailai thahatte in ah gam le lei adingin ah training a kah ziahziah laitak uh in ah, ei gamdang panin ah a diakin ah sum le pai tawh ma pang thei i hih manin ah sum le pai tawh ma i pan ziahziah ding, i tha i ngal, i sisan va piakhia zo lo i hih manin ah ei ma pan theihna hi, sum le pai mah tawh thasan a ma i pan ding nakpi takin ah thupi ding hi cih a thakin ah kihanthawn hang ei. Tu-in ah Zolia mel hoih mahmah Singapore panin ah Esther Lulun sam dih ni ei. Sam kei kha leng in ah hong heh gawp kha deih teh. Hello, hello. Damteng maw Zomi? Tuni in ah hun saupi tak i kimu loh khit tak ciang tuni kimu thei hangin lungdam mahmah in ah, tuni pen thu lam, thu tam zong kong ngen kei ding a, tua khit ciangin ah mai-a hong gente, Pu Henry zong in ah, Pu Thawng Zam thungente zong kicing khin mahmah in ah, hi hangin ah hih Singapore pan a bang hi a fundraising khat a committee khat ka hihna tawh ken zong themcik khat kong ngen pak ding a, a masa in ah i pankhop nasate thupi mahmah in ah, etlawm mahmah in ah, thangah huai mahmah hi. A tuam, hih i panzonna pen international ahih mah bangin ah a kuamah peuh i pankhop kei, i tua kipan in ah tha i san kik mang kul ding hi a, tua khit tak ciangin ah lungsim buaina ahi zong ngaihsutna buaina tuamtuam khong om nengneng ding, tuate khempeuh ah thu tam kong ngen ngawp kei ding a, ahi hangin ah thu themcik khat kong ngen nuam a, kei ka neu lai pen ka khua vot, ka neu lai pen tui ngak, tui tawi in ah, tui haksa mahmah in ah tui pen bizang sang a, a hat zaw pen ngak ciauciau hi ung. Tua pen phelkhai khat ka hih, ka ngah nading, kot khat ka ngah nading in ah nai nih nai thum bang ka hi. Tua hi tak ciangin ah mawkhat ten sum don don don, sum kipawlna tuam cih dan khong a zong ci kha thei ding. Tua dan a om khin hi lo maw? Khawmpi a zong kipsak hi lo maw ci hi mah, hi mah, man mahmah. Tua hi ciang a, i tui zen pen lian mahmah hi ciang a, maw, tui pen i dip huan ung kul hi. Tui nak khat bek sangin, i ngak sangin ah, tui nak 10 bang ngah leng pen dim baih zaw ding hi. Keuphal tawh a dim thei ten dim lai ding hi hang. Keuphal bek tawh zong maw. Tua hi ciangin ah, Phelkhai a khai zote khai ding. Phelkhai khai zote in tuikeu a lian luate a dingin zong keuphal tawi theihna khempeuh tawh tawi a, i belpi, i pipa, i tengki pen i dipsak ngeingei kul. Koi koi pan, koi koi panin a sum, fund i zongzong a, i zat nading pen Zogam mah, maw, Zogam tangval, Zogam leitang a zon ding mah i hih ciangin a, tua lungsim nawngkaisakna kong omsak kei ni in a, tua teng pulak vat hi ning in a, a kuakua sum piak nopnate i zongin a, dena Pu Thawng Zam gen dan, sum Kawlgam lamah maw taw, Kawlgam lamah KPay-te ahi zongin a, a tuamtuam, ngamdang, Oman ahi zongin a, China, tua khit ciang Macau lamte ahi zongin a, a tuamtuam, Thailand lam dongah KPay a i sum i khak nop tak ciangin a direct a kiho masa phot ni cih tua teng gen nuam hi ning in a, lungsim tawh kituak lo kong gen khak a le zong mipi in theihsiamna ong neihsak un la. Tun pen i Zomi maban limci mahmah hi. 1 million project zong nei hi hang, 10 million project zong nei hi hang, thangah huai mahmah hi cih khat hi lai pan ken tua teng gen hi ning ei, lungdam. Lungdam ei, Lia Esther. Tangvalte, hun om laite in a, tua pau seuseute khawng thei in na nei vo maw? Zomi khangthakten Zomi mah, Zomi mah cih kei nom lo dia. Zolia mah cih nom lo dia maw? Khai le guai, lungdam hang in a, tu in a i hunte maban paito ni in a, hehpihna tawh comment a zong upna kamciam, mata Zogam phuhzawh nading in a, Zogam galkapte a ding in a, i ZPCC International Fund zonna pen maizumsak lo dih hi hang ei. Star ahi zongin a, upna kamciam ahi zongin a, hong kisuaksak sa mah bangin a, hanciam in a, i piakto dih zong nuam hang, za nuam hang ei, mu nuam hang ei. In tu in a comment en dih zong, hih lai-a tanu tapate nakpi takin a kiging khin ta uh ahih manin comment a hong at ziahziah un la. Bek tham lo in a, a beisa upna kamciam hong piasaten zong sum le pai hong thun to ziahziah, tu zingsang tu sun dongin a sum hong lut to ziahziah lai ahih manin a nakpi takin a lungdam hang in a, tu in a a thakin a zong pia nai lo, gam le lei a ding in a mapang nai lo, nu le pa u le nau a kuamah peuh in a gam le lei a ding in a mapang khawm dih hi hang. Tuni in a nang mapanna hangin a, a sawt lo in a, Zogam sungah Zogam galkap dih kikaikhawm a, i galkapte, i Zogam tangvalte ding in a nek dih dawn dih, uniform dih, a khedap bulh dih uh a kipan in a, a kitangsam bek tham lo in a, tunung in a women power te bang in a, amau June kha sunga birthday ahih kei leh a suak khempeuh hanciam in a Zogam galkapte bawng bang gawh ci bang dan in a piakkhiat nopna tuamtuam tawh kipia thei ahih manin a tuni in a, na piak nopna bangbang Zogam a ding in a kisuakta takin a pia thei i hih manin a comment ah hehpihna tawh nong at ziahziah nading un a, hong cial ung ei, comment en ding zong ready ta hi ung ei cih tua khat hong tangko nuam ung in. Tu in a la khat ngai photphot dih ni ei, bang bai zongin a Zogam itna la khat ngaikhawm ni in maw. Tua khit ciangin a comment te en kawm in a hun om lai bangin a, a ban in a zomto ni maw. In tuni pen i Facebook page pen lemlohna tuamtuam om pian le kilawm in a, in bang bai zongin a mailam ah hong hanciam to nung in, mipite na nong na telsiam mahmah un. A ki-it a kingai Zomite i hih manin tuni in a kicin lohna omte nong na telsiam un la, a hoih sunsunte kipahtawi dih hi hang. I hoih lohnate kiselpho pah lo in a, kitheisiam photphot dih hi hang. Kitheisiam peuhpeuh leng in a na hong lemlem lel dih hi maw. Tua ahih manin a Zomite kikawk pah, kiphosel pah lo zaw in a kitheisiam ni cih media lam panin a, ahi zongin a, thumna hong nei ung ei. Tua hi cin a tu in a la khat, Zogam itna la khat ngaikhawm ni le. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn le lo. Zing ni hong suak a gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o. Haksatna bangbang na tuak zong takheh ci o. Pemta leng la hi haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o Zomi, lungkia kei o. Sawt lo in ah zing khua hong vak ding hi ci-in ah Idol Mungpi tung panin ah i zak kop mah bangin ah Zomite lungkia lo dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A citak, a lungduai, itna a nei, phualva lungtang a nei Zomite i hih manin, tuni-in ah nasepna vaihawmna sungah nang deih bang kek in ah zong hong kalsuan lo kha thei ding hi. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. Tuni-in ah Zogam i phuhzawh nadingin ah lungkiatna tawh gualzawhna kimu ngei lo ding ahih manin, a lungkia lo Zomite, a citak Zomite, takheh Zomi ci-in ah hanciam in ah lungkia kei ni. Lungdam hang in ah comment na en ing in ah, sum lamsang kei bang a mu nai lo hi mai ing in ah, bang bai zongin ah Zomite tuni-in ah hanciam dih ni guai. Zogam phuh nadingin ah dollar 1000 pan hong kipan un la, diakdiak in ah beisa sung bang Asia lamate hong hat mahmah, Singapore, Malaysia, India, Thailand, Korea, den in ah New Zealand panin ah ahi a maw, koi lai pan hi a maw, Aussie 2000 cih khat mu kiau ing in ah, tua zong masa lamah ka et khak hi in, ka zon kik le mu vat nawn keng in ah, tua zong hih lai-ah committee lam panin ah na tel vua leng pulak khia un la. Tu-in ah comment lamah hehpihna tawh mipite na thang pia un. Zogam phuh nadingin ah mapang khawm ni, lungkia kei ni. Zogam in ah hai bang hong ngak hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hang ei. Zogam galkapte training kah ziahziah ta. Mi 400 500 a lam ziahziah theih nading mun le mual kinei ta in ah, tua sungah lam sin in ah a diang ziahziah ta uh ahih manin, amaute nek ding dawn ding a kitangsam sum le pai, van le nate tuni in ah nang le kei piakkhiatna, nang le kei mapanna kitangsam hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah 1 million project ni 90 sungah i neih ding 1 million project pen i theihsa mah bangin ah club tuamtuam in ah kikhensuk ahih manin ah, hih lai-ah nang i panmun, nang i piakzawh zahzah tawh ma nong pan ding uh pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua mah bangin ah kong tangkosa mah bangin i online crypto mah tawh zong na khawntangte tawh piak nading zong hong kihanciamsak ahih manin ah tua zong tu hun takteh Zomite kikhangto in ah online million na bang kitam mahmah, tuate a ding ngaihsutna le geelna tawh hih lai-ah cryptocurrency tawh piak theih dingin hong kigel ahih manin ah na khawntangte tawh tu laitak 1000 ahih leh zong tua khawntang kisim in ah dollar 1000 tawh kikim ahi zongin, 10000 ahi zongin ah nang i piak nop zahzah suakta takin ah na khawntangte tawh zong kipia thei hi cih hih lai mun panin ah mipite a dingin ah hong tangko ung ei, thu hoih ci ni ei. Nasepna a tangzai mahmah dingin ah cryptocurrency tawh suakta takin ah zong kipia thei hi cih mipite na nong theihpih un la, bek tham lo in ah YouTube channel zong na na etsak un. Star te zong na na piaksak un. I GoFundMe zong 4000, 5000 bang om khin. Tua bek tham lo in ah i Facebook a star zong tampi tak mah om khin. In tuate behlap to ziahziah in ah gam le lei a dingin ah piak theih bangbang in ah hanciam to semsem ding hi hang. Tu in ah comment en kawmkawm in ah Malaysia panin ah Peter Kimpu hun tomno khat amah zahtakna tawh hun pia leuleu ni. Hello, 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 dam maw? Good morning. Asia ta ding maw? Nitumna, nitumna lam a te a ding na, ding pha, nitak pha, zong na, ni maw? Na, lungdam hang ei, hih bang na, Pasian in cidam, ludam, Pasian a kum thei ding na, pha hong pia ahih manin ah i biak Pasian tungah masa in lungdam thu ko masa hi a. Tuin ken kong gen ding pen ama zong hong gente in tampi tak hong gen khin a, kicing mahmah hi ta mah. Tu laitakin ah ken ka gen nop ahi. Ei Zomi sungah, Zogam sungah, Zogam lam ding, Zogam phut ding ci-in ah ma kisuan laitakin, Zogam lam ding, Zogam phut ding cih pen mi mun mi gam va sut ding a, ei gam va lam ding cih hi peuhmah lo. En Zogam phut ding, Zogam kembit ding ci mawk i hih manin ah, kuamah tawh kisai kha lo. Ei thautawina, ei galkap hatna ahi zongin ah, kuamah tawh kisai kha het lo in ah, ei Zogam kembit nading, Zogam phuh nading ahih manin ah, hih pen kuamah in kisuanna i ngaihsut theih loh. Tua thu khat in hong zasak nuam hi. Mi mun mi gam va sim in ah, mi va buaisak in ah, mi mun va tu in, Zogam phut ding hi peuhmah lo hi manin ah, mite heh nading zong om peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah Zogam i phut nading nang le kei in tu laitakin ah mawhpuak nei hi hang. Zogam i cih ding in ah Zogam bek mah om a, America gam ah ahi zong, Australia gam ahi zong in ah, Malaysia ahi zong in ah, Zogam i phuh nop hang thei lo ahih manin ah, Zogam cia i lawh ding Zogam bek mah om ahih manin ah, Zogam a bit nading, Zogam i phuh zawh nading, Zomite in mun le mual khat i neih zawh nading in ah, nang le kei in hoih takin ma pang khawm ding hi hang. Zogam i neih zawh kei a ahih leh, Zomite in mun le mual i neih zawh kei a leh, ni khat ni ciang in ah mite khut nuai ah, minam dangte khut nuai ah kitung ding hi. Ni khat ni ciang bek hi lo in ah, tuni mahmah in i gam ding i phuh sawm laitakin ah, i gam i kepbit sawm laitakin, mite in i sim i sam panin ah hong nawk, i gam i lei hong suh hi. Ei neihsa, i neihsa vilvel pen, i pu i pa saksa luahsa gam pen mite in ko a hi ci-in hong suh mawk hi maw? Lutate bang hong suh. Tua ahih manin ah hong kilaksa, hong kilaksaksa i Zogam, i lak kik a Zogam i phuh zawh nading, Zomite in ah ei le ei ki-uk theihna i ngah theih nading in ah, tuni in ah nang le kei in mawhpuak nei hi hang. I neihsa sum le pai tawh ahi zongin ah, gam kua a om sum le pai zongte in ah sum le pai tawh ma pang. i gam sunga, Zogam sunga om khangnote in thahat laite in ah tha le zung tawh ma hong pang in ah i Zogam phut in Zogam zun kawm ding hi hang. Tua ciangin ah tu laitakin ah ka gen nop a nihna in ah Zomi sungah thautawi tuamtuam om in, tua thautawi tuamtuamte pen tu laitakin i thau matna mun hong kibang ta hi. A Zomi sungah i gawmkhawm in ah lawng khat in i dim zawh nai lo hang. Tu in ah namdangte hong simmawhna kithei ta in, Pasian in Zomite thupha hong pia in ah i lungsimte hong lawng lawng in ah i kigawm theih nading, kipumkhat theih nading lampi hong honsak hi. Tu in i thau lawng matna pen hong kibang pianpian ta hi maw? Tua ahih manin ah Zomite gal pen, Zomi khempeuh i gal pen ahih leh Zomi sungah thautawi, Zolente zong, PDA te zong, amaute i gal mah hi. Tua ahih manin amau zong hong tel ta in ah, amau zong tu laitakin na na thuak ta ahih manin ah Zomite gal khempeuh pen Zomi thautawi khempeuh in ah i do khop hun hong lawng khat in luangin Zogam galkap a ZRA le ah i kigawm zo kei ahi zongin i panna munmun panin ah Zogam le Zomi hong suk ciat i galte pen, namdang galte pen i omna mun tek panin ah do ding. Tua pen tu laitakin ah i hun hong tung ta hi. Tua ahih manin ah hong gen tuk hi ning in ah, Zomi i cih tak ciangin ah kuamah ai tuam hi peuhmah lo, Tedim kampau, Teizang kampau, Sihzang kampau, Zo kampau, ta tuam cih bang peuhmah lo in tua teng khempeuh kikhaikhop Zomi ahih manin ah, Zomi ka cih ciangin ah a huampi a gen ka hih manin ah, a kuamah tekin ngaihsun in ah, thautawi tuamtuam om kha mah ni, ngaihsutna kibang lo tuamtuam om kha mah ni maw? Ahi zongin ah tuhun ciang i gal i kha pen hong kibang ta ahih manin ah, a support te ahi zongin ah, thautawi te ahi zongin ah, kua khat le khat pen kigen cian kilang panin ah, ki-ui ko in ah, kizuakzuak, namdangte lakah kizuakzuak lo in, tua ciangin ah supporter thapiate zong man, thapia a nungtawn supporter te mahmah, nang support le kei support a kibang kei zongin ah ei kisiatna ding peuhmah om lo. Aw, ei kisia sia kitawngtawng kei ni, namdangte lakah maw? Ei kisiat hangin ah mite dah peuhmah lo ding, ei kithat siau zongin ah mite dah peuhmah lo ding, i pa mang nuihsan lo ding ahih manin ah, a diakdiakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuam a support te zong kimuhna ding, kimuhdah nading, ki-etsat nading, kigalbawl nading, khutlum kinga a sisan ngaisan kisuah nading thu om peuhmah lo. Mi mun mi gam ah tua bangin ah haitat lo ding hi hang maw? Hong gen nop in ah, tun a diakdiakin ah Malaysia thukhun a thei kha lo pawlkhat zong, Malaysia vai hong gen leng, Malaysia thukhun a thei kha lo, kumpi thukhun a thei kha lo pawl, hong tung thak pawlkhat hong tat in ah, lumai dan in ah a ta khawm hi hang. Tua ahih manin ah hoihtakin ah kidawm ding hi hang. A kua a kua support ahi zong, git loh le mi vuak, mi vau cih khawng cing het lo in ah, i Zogam, kei zong Zomi mah hi nga, kei zong Zogam sung mah teng hi nga. Tua ahih manin ah, aw, kei ka gal pen Zomite hi kei ve, mate. Zomi sungah thautawi tuamtuam ahi zongin ah deihdan kibat lohna hang kigal in, kihuai in ah, kisisan ngaisan kisuah ding kei ve. Zogam sungah om hi nga, Zomi mah hi nga. Tua ahih manin ah ka sisan pai thei kei, ka Zomipihte mah ka gup kul ahih manin ah, Zomite mah tawh ma pang khawm ning ci-in ah a kuamah tekin ah Zomi itna, Zogam itna tawh ken hih lai pan hong zawn phapha ing. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin cih mah bangin ah galkapte in ah leihui bak thei lo, huih buk gik thei lo ahih manin ah, Zogam galkap, Zogam a kembit ding, Zogam galkapte le tu laitakin ah Zogam phut ding a kisa Zogam galkapte mah ahi zongin ah thunei tuamtuam zum pan, zum a tute ahi zong, sum le pai kisam, nek le dawn kisam ahih manin ah, a kisam sum le paite pen kitat het lo in ah, mipite in ah i piak tangtang ding, Zogam i lam zawh nading, Zogam i phuh zawh ciang dong in ah mai pan ding. Hih Zogam phuh nading i cih pen ahih leh tu le tu tawm a a beng pah ding hi lo in ah, Zogam i ngah kik mateng, Zogam leitang i ngah kik mateng, i phuh zawh mateng ma kipang ding ahih manin ah, Zomi a kuamah peuh in lungkia het lo in, 10, 20 i piak zawh zahzah kha simin mimal na te a sumsang peuhmah in ah i piak zawh nading hanciam cih ni. Malaysia panin zong Pasian in thupha hong pia in ah i theihsa mah bangin ah ei Malaysia lam deuhdeuh pen hong gen leng Malaysia palai ka hihna tawh Malaysia pen lamkal hi a hong gensa mah bangin ah i ma nawt ding maw, i nung kik ding maw cih kithei lo ahih man Zogam sia ding ahih leh nung kik ding ahih phial leh zong na sia kik ciangin Zogam hong gih in ah Zogam ah khamuanna, galmuanna, khamuanna a om theih nadingin ah nang hih lai panin ah na sep thei bangbang, na sep thei bangbang tawh mapang inla sum le pai tawh ahi zongin ah thu le la tawh ahi zongin ah mapang thei hi. Tua in inn khat i lam ding ciang foundation i bawl mah bangin a mun kiphiat phot a, a mun kihah phot a, tua khit ciang ta inn bang hi leh foundation kibawl in ah tua khit ciang a ta inn pi kilam pan. Tua mah bangin ah tua dingin ah na mun na mual ding, inn lam piah ding ahi zongin ah inn lam piah lo ding a gam thumna pai ding ahi zongin ah ni khat ni ciangin ah namdangte in ahi zongin ah mi khat peuh pen dot ciangin ah Zogam, nang na gam koi lai hiam, koi lai pan hong pai na hiam, hong kidot ciangin ah Zogam pan hi ci teitei ding ahih manin tua na lawn Zogam na cih theih ding pen Zogam bek mah a om ahih manin a paisuak dingte ahi zong, a kilehkik dingte zong, a omsuak dingte zong in ah tua matek in ah hanciam in mapang sawm ding hi hang. Malaysia panin ma nong pannate uh, mipite in ah ma nong pannate uh nakpi takin lungdam in, committee bup aitang in ah ken Malaysia palai ah lungdam thu hong ko phapha in hanciam toto ding hi hang. Hih dan in ah ZPCC Fundraising Committee in hih bang a na kisepna mite demna hi peuhmah lo in ah, mite buaisak nopna hi peuhmah lo in ah, i cih mah bangin ah sum le pai i cih pen a tam lua a val om thei lo ahih manin ah ZPCC in i maban a kisam hi. Tu lai tu mahmah in zong Zogam galkapte in sum le pai kisam mahmah ahih manin ah tuni mahmah in ah, tu mahmah in zong kuamah tekin sum le pai tawh mapang khawm tek ding in ah kizawn phapha hi a, Zogam i kuh zawh ni ciangin ah i min i puamte, i tangthute mang nawn lo ding, mang nawn lo ding, hong kipette thak ding ahih manin ah kuamah tek Zomi Malaysia gam a om ka Zomi cihte aw, Zogam le Zomi a ding, Zogam kuh zawh nading in ah khut kilen in ZPCC Fundraising Committee tawh ahi zongin ah, ZBC tawh ahi zongin ah mapang khawm ding in ah hong zawn phapha in, ZPCC tungtawnin sum hong pia nuamte in ah Malaysia panin kei tawh kizom thei a, phone number ahih leh 0112584298, tua tawh kicontact thei in ah, Martin Theih zong tua mah tawh hong hi, Intapi zong tua mah tawh hong hi, kizop nadingin tua tawh hong kizom tek un ci in ah, ken nong piaksa sum le paite tungah lungdam thu ko kawm in ah, mailam ah na sem khawm in ah Zogam le Zomi a ding lungkia loin mapang khawm ni ci in ah hih teng tawh hong gen ning. Lungdam na vek ci un ah, om nuam. Topa na hawmpih tawntung ta hen. Lungdam ei, Pu Peter Kim. Khai le, Takkheh Zomi. Hih lai-ah SP Tuang a nih veina 500 ci in ah, tua lo comment dang om hiam o, na na etsak un la. SP Tuang tungah nakpi takin ah lungdam ei, SP Tuang Suante maw. In a nih veina ding ci ei. A piasa mah na hi in ah, tua ahih manin ah a pia nai lote in zong thasan in ah pia ni ei. Cing Boih in ah star 50 hong pia ei guai. Hong pia suk ziahziah vo le, khai le. Hanciam in ah thasan khawm kik dih ni ei, Zogam phuh nading ah. Comment a hong at suk ziahziah vo. Tuni pen theihsa mah bangin ah i Facebook tawmkhat i media lam hong lem pha kei in ah, na na telsiam mahmah un la, mailam ah hanciam mahmah ni ei. I telsiam ni. Lungkia kei ni. Hih lai-ah Dominic in ah drone vai bang ciang tung ta le guai ci ei, drone vai zong i theihsa mah bangin ah training a kinei ziahziah, a kisin ziahziah hi ei. A pia nuamte zong kipia ziahziah thei lai ei. Ni Piang a a nih veina dingin 5000 piakhia ning ei ci, thasan Zomi. Hi lua ei, lungdam ei. Aw, amah pen China pan hi maw? Aw, China pan maw? Ka lai sai, lungdam ngel ei, lungdam lua ei, a nih veina 5000 ci lai ei. Na sia ei, na sia ei. Thangah huai ei, thangah huai ei. China pan, Bangkok, Thailand pan, Korea pan, Japan pan, Singapore, Malaysia, India, Europe, Australia, New Zealand, Canada. Ci bangin ah kipia ziahziah. Ei, sorry, sorry, NLP a ngah pen, a nih veina pen, amah pen ka gen khel hi dina. A masa SP zaw hi maw ka gen pen. Oh, SP pen maw. He. Hi guai, comment hong a suk ziahziah lai dih vo le. Khai le, Zomi tak keh. A lai sai. Biakpi Zomi. Okay. Pe kik, oh, kingah a luai. Kei phalna ngak na hi a le, ang lutsak ziahziah, ang pe kik ziahziah, kei a pan open lua. Piang vet kei hehpihna tawh stand lai a, tua i om mi lem project man pen ong phiatsak mai ve ua. Comment kisim thei vet lo ve, vom mang. E thak kei mah ei. Comment lamah na na en tau ngei, guai comment lam na lut tau ngei. Hipi lam panin ah comment ah ka sim thei dih uh nga suk ziahziah dih uh. Tua khat hi le dan khat hong lem zaw mai comment. Comment et lamah kilut ta hi na. Comment ah ahi zongin ah, a piasate in ah, na min, certificate a ngah nai lo ahi zongin, lunghimawhna khat peuhpeuh na neih uh leh committee te tungah suakta takin ah hong dong thei uh cei maw. In tu zingsang tu sun dongin ah sum hong lutlut in ah, tuate zong tuni a hong lutte ahi zongin ah, tu zan a hong lutte ahi zongin ah, hih lai-ah, tanute in ah, zing a thai ah lungdamna laipi hong khahkhia dih uh hi ei. Tua mah bangin ah i upna kamciamte zong, pia nai lote in zong hanciam ni, piak khat i zawh kei leh zong piak nih piak thum kipia thei. Ahi lam zong phawk in ah, i zawh tantan kipiapia thei hi ei. Tuni live et pen et dan lem het kei mawk ei, i et et thang ci ei, hi mah ei, hi mah ei. Ka pu. Tuni pen lem lohna khat hong om mah ei, media lam bang bai zongin ah nong na telsiam vo, lungkia kei ni ei, hanciam ni ei. Ini zan lo hong sawt pian ta, ahih manin ah tawm khat a hong lem pha lo suak in ah, nong na telsiam mahmah un cih zahtakna lianpi tawh, thumna hong nei phapha ung ei. Na mel uh kidawk mahmah lo pi ci ngaungau liang ei. Kei a bang a la kidawk sap ven maw. Hi mai hi phone pan na hi diam ah. Tawm khat buaina om pian hi mai. Hello, Nu Vung. Pe kha gop di vo le, sum le pai mah a kisam hiang ei, Zogam phuhna ding ah. Hau Khum Nu kidawk peuhmah ei, ci leuleu ei, Hau Khum Nu na. Ena Cing in ah tuni live pen bel nidang tawh kibang kei hi ven, hi ven. Sorry mahmah ei guai, nong na telsiam un aw. A veve hi ci mah le zong i kilunghimawh hiam ci theisak na maw. Facebook update vo, na man uh teh ci ei, hi mah ei, hi mah ei. Hello, dam maw Zomi Muan Thang, dam ung ei, Topa thupha tawh. Ka phone uh tutung naih ciang vua hi ei ci. Hi vet lo, kei a zong gamlapi taka ka koih mah hi vaw. Gamlapi taka ka koih mah hi vaw, ci ngeungau leng. Lemlohna khat a om pak hi, na, for experience ding hi pah ei maw, lungdam ei. Enai piang an kikhawm lo lianga kong lut hi ven, tuni pen ci ei ka laisai nuam mahmah hang ei, kikhawm lo lianga Zomi a dia nong mapanna nong lutna lungdam lua hang ei. Minam it cih pen tua mah dih hi. Biakinn sung beka minam it sangin ah a taktaka i gamtatna i piakkhiatna thupi semsem hi ei. Hih lai-ah India gam sitei nambat ci ei nong pia thei dia, 500 ka ciam pen kong pia dia tun ci ei. India GPay a nuai-ah ki-atsuk pah ei maw, India GPay ding. Hong kisuaksak pah letlet ei. Hih lai-ah Lalmuan, oh, Lalmuan, Evatos maw, bai a. Lalmuan hi ei, India GPay maw hong ngen pen. Evatos. India GPay hong kisuaksak khin ei. YouTube pan kitel peuhmah ei, a vekin kimu ei aw. Hi leuleu maw? YouTube pan zong na etsak kawmkawm a vo guai. Koi, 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 comment ah hong at suk dih vo, i hun hong beibei in a maw? I vo. I hun hong sau le zong mipi hong cim zel le cih khat hi veivei ei maw? Hi na, mipi tawh nasep khop nai maw, ken a mipi hong en om kei zel le zong hi thei lo. I hun hong sau le zong mipi kicim zel cih khat hi na, mipi om lai mah nang pia khe suk ziazia dih vo guai. Pu Henry, nang a pan sim dih om hia? Mali pan ahi zongin ah, India pan ahi zongin ah, Europe pan ahi zongin ah, sim dih om a le hong tangko ziazia vo guaite. E khai, hi lai a. Ka piang. Gen o lawm. Kitolen, ngon ning, ngon ning. Hi lai a ka piang pu in kha thum sung 3000 hong hanciam ning. Ci ei, na tep le sak vo, makai pawl ci ei, ka lai sai, ka piang. Na sia ei, na sia ei, thangah hang ei. Kha thum sung bang tho zeizei thei ve. 3000 dollar maw, dollar 3000 hi lian ei. Na sia mahmah ei. Hih bang dan na kilunggulh hi ei, hihte pawl vitamin hoih mahmah hi ei, committee te a ding ah. A dang om lai hiam o? Comment hong hatsak lai vo le, mipi lam panin ah, mipi lam panin ah, gam tuamtuam panin ah, nang omna gamgam panin ah, GPay, KPay, Zelle ahi zongin a nuam thei thei ding ah, hong kivaihawmsak Kawlgam sungate a ding zong, KPay. A lem dandan in ah, na lunggulh bangbang un hong kivaihawmsak ding hi. Et dan hamsa ve ci kei in ah, hi mah ei, tuni pen tawmkhat media lam buaina om in ah nang na telsiam vo. Hi na bang bai zongin ah, hih i 1 million project pen nitak ni, kha thum sung maw, ni 90 sung ci-in ah a min i vawh photphot hi na bang bai zongin ah hanciam ni na, zing a thai a zong hanciam ni, Zomite. In tuni zong i tawlngak khit ciangin ah kipan kik suak hang in ah. In bang bai zongin ah mipi thangpia hong na share sak a, comment hoih tawh thangpiate lungdam mahmah in. In mipi sungah bangmah confuse na di om lo hi maw? Zogam phuh na di, Zogam tangvalte a di. Mailamah politics wen ahih kei leh political nasep na di ahi zongin ah maw taw, a tuamtuam a ka kizek a kizang di, Zogam kiphuh na di na, a kizang di, a kizek di ahih manin ah bangmah nawngkaina om peuhmah lo. Suakta takin ah kipia ziahziah thei ahih manin ah, hih lai mun panin ah hong en nu le pa kuamah peuh in ah nong na tel dih uh cih pen hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Lalmuan Tonsing in hong pia khin ta ci ei. Ai, lungdam ei, sitsit lel in maw, citcit lel in ah. Hih lai-ah Thangdei in Mizogam pan GPay thei keng a siam lo ka hi tam ci ei. India panin ah i tangmite nang contact kha in ci ei, ahih kei leh nang zong na na contact le cin maw. Tua lai-ah phone number hong kikoih in ah, comment mahmah zong kikoih in ah maw, phone number ahi zongin ah contact number tua khat zong na na dotsak ko lawm. Dear Lun Mang, Mandy, hoih tai tun ci. Ina. He. Na zial lam kiu a om le te kimu thei ven ci ei. Hai le guai bangci mipi lam pan hong at ziahziah kei siu cia. Tuni bangci a. Ina i ve, bang mai zong ina, bia pannate nuam hang ina, tuni zong a tawlnga khit teh, ni thak kong suak kik ina, in pawlkhat bang a om lo di khawng a sa zong om kha, ahi zong ina, vai tuamtuam zong om kha in cina, bang mai zong ina, tha hong pia, hong na share sak a, comment hong pia a, sum hong thun a, hong pia khia, upna kamciam hong piate zong Topa na, i upna i piak ngam zah bangin a pia zo din thupha hong pia hen la. Mailam ah hanciam to ni na, zing a thai zong hanciam di hi ung. Tua ahih manin a hih i page live hong kiluan nak leh na na share di pen, nang tavuan ahih manin a tua zong, nong thapiaksa ban vua, tha nong piak behbeh di uh maw. Tua khat kihanthawn nuam hang ina, tuni tak i hun zong sau ta bek tham lo ina, buaina tuamtuam ahi zong ina, i media lam pan ina, bangci dia maw, a lem lohna, senpi lohna tuamtuam zong hong om in, i hunte na nung lam a paisak mai ni ina. Tuni a tha hong pia khempeuhte tungah lungdam bek tham lo ina, a beisa upna kamciam pia khempeuhte tungah lungdam hong pia khinte hi ta leh, hong pia nai lote hi ta leh, hong pia nai lote zong hong pia zo dina lametna lianpi nei hang in. Tua ahih manin a Zogam i phuh zawh nadin a, nang le kei mapanna kitangsam ahih manin a tuni in a, i kampi bek tawh it lo in a, tuni in a piakkhiatna tawh i it dih hi hang cih thakin a kihanthawn nuam hang in a, tua bek tham lo in a pan, palaite, tanute mah tawh mun tuamtuam panin a tangmite zong, zahtakna pia hang in, nasem kawmkawm, man lo pipi, na hong ai thei bangbang a gam le lei a ding a hong kipia khia vive uh ahih manin a, amaute tungah zong nakpi takin a lungdam hang. Media hong sepsak media team te tungah zong nakpi takin a lungdam hang in a, in mailam ah tuni pen, zinmang ding zong kigel kha lo. Ahih manin a mailam ah zinmang mah zong, ti siate, i makaite, i mipil i misiamte mah zong kicial ding. In tua ahih manin a, a kuamah peuh in a, i ZPCC nasepna hi ta leh, i fanzonna hi ta leh, mipi tha mah a kilunggulh, mipi panpihna mah a kilunggulh tawntung ahih manin a, mipite in tha hong pia pang tangtang un cih zahtakna lianpi tawh kicial phapha, kikho phapha hang in a. Certificate pen na pia khin nai uh hia ci, piakkhiat, sum hong piasate piakkhiat zong om mah ei. In tak ciangin a sum hong piasate bang direct a, i page tungah a kisuaksak maw. In 1000 tungsiah, dollar 1000 tungsiah hong piate pen scan theih ding a QR code maw, ia, bai ia. Tawh, scan theih ding a, hong kisuaksak maw. Tua khat hi ei. Tua bek tham lo in a, laipi mahmah zong, a bawm tawh ci ni, a tuamna tawh kituam in a hong kikhak ding maw. 1000 pan a tungsiahte, 1000 pan a nuaisiahte pen i page tungah hong kisuaksak ziauziau ci dan hi maw. Tua bek A lunggulhte maw, laipi bawm a khak ding a lunggulhte. A lunggulh a hong ngente maw. Na inn phualzang a hong kikhak ding ci dan hi ei. Bang bai zongin a nuam hang ei, mapannate thang a huai ei. In tutung bang ni tam sim kiopaih teh, mi tampi takin ang kawn tekin a bang hun hong kipan kik ding nei uam ci kei in a, tua bang a hong hopih a comment ah, lai hong kikhak, phone tawh hong kihopih bang tha, tampi takin a hong kawn tek tak uh ciangin a tha kingah mahmah, kilawm mahmah ahih manin a, mailam ah zong tua bang mah in a Zomite tha kipia siam ding hi hang cih hi ei. Hih lai-ah, aw, dollar 10,000 val maw, India lam pan hi lo maw? India, he, dollar 10,000 hi kei in 10,000 val maw? 10,000 val limlim. In India lam pan 10,000 valte zong, hong kivaihawmsak thei veve hi. Ok, certificate vai themcik ken hong ngen to uh e, pak vangin a certificate pen dollar 1000 nuai pen bel, a lom a 10 nung ciang hong a, a lom a kipost zel leng ciang a, tua khat zong maw, hong na theihpih leu cin mipi ten. Gentehna na nang hong pia khin ta in a, tuate pen bel kiciapteh pah in certificate pen, 10 khit khawng tak ciang a, a lom a hong kibawl in hong kipost ding a hangin, ei full time a sem thei kuamah om lo, nasep kawm tawh, a kihih kawmkawm veina na tak tawh a kihih, a kingamta kawmkawm ahih ciangin a, tua zong mipite nong na theihsak un la, tua khit ciangin a page panin a nong na etsak zel leu cin maw, na piaksate uh pen hong ki, min list ong kilaksak set in ah, ong ki-update sak zel hi cih khat zong kiphawksak hang e. Lungdam ei, Fiesta. Ei, huai nuam hang ei. Zomi a kuamah peuh Topa'n thupha hong pia hen la. Nitak 56 hi in ah, nitak 50 i cin ciang Zomi khawmpi tawh kituak to. In tu bangin ah ihmut zong a cim pha nai lo mi tampi tak om kha ni in ah, kei a kipan. In bang bai zongin ah kicin lohna, kicin lahna om a leh mipite na nung na telsiam un. Zomite a ngak zo, a thuak zo minamte hi a, itna a nei minamte hi manin ah, a lametna lianpi tawh hong telsiam ding in ah, lametna lianpi nei ung cih ZPCC Fundraising Committee tangin ah thumna le lametna hong gen hi ning in. Nakpi takin nuam hang in ah, tua hong kipia sa teng zong na ciamteh nung in ah, zing a thai a zong hong hanciam in ah, fanzonna ahi zongin ah, thugenna ahi zong, lasakna ahi zongin ah hong kinei to zel ding ahih manin ah, tha hong pia zel un cih hong cial beh ning in ah, tu in ah Zogam Zomi a ding in ah thungetna keiman hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah tuni i hun le vaite hial bawl in ah, a khak bawl hi ni maw? Thudang om lai hia, committee te? Om lian kei a leh thungetna nei ni mata. Thungen ni ei leh no zong gam le lei a ding in ah, Topa hong piaksa Zogam i phuh zawh nading, i kep zawh nading, i Zogam sungah nopna daihna a om theih nading, a diakdiakin ah khangthak Zomite sang hoih taka i kah kik theih nading, i biakinnpite suakta takin ah i zuat kik theih nading, suakta takin ah Pasian maipha i zon kik theih nading thu ngen ding hi hang. Tu laitakin ah, tu nungin ah Tedim khuakim ah hausa khat kiman ci maw? A hang bang hiam cih leh Pyine panin ah sang hong un kici. Tua Pyine pan a a meng thu mangin ah sang hong ding a kipat vua leh, thautawi group pawlkhat in ah na na man cih dan khawng hi in ah, i Zogam sung dinmun pen lungkhamhuai mahmah hi. Mite sang kah ziahziah in ah ei Zogam sungah sang kikah het lo maw? Kah ding a a meng om ta leh tua na leng kikah ngam lo. Kah ding hoihsa mahmah khuanu khuapa in ah ahi zongin ah thautawi group pawlkhat in ah na na khaktan in ah hausate na leng na man in ah, mulkimhuai mahmah sap hi maw, Zogam sung dinmun pen. Tua ahih manin ah, nu le pa, gam le lei a it Zomi hing a kici khempeuh in ah tuni in ah, thungetna mahmah zong kitangsam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian a thei minam i hih manin ah, na khempeuh Pasian phalna lo tawh a piang khat beek om lo. Hi in hih a piangsa khempeuh zong Pasian phalna om hi mawk hi. Tua ahih manin ah i gam sungah nopna daihna om theih nadingin ah Pasian maipha mah i zon tangtang ding pen thupi hi. Tua ahih manin kitottot kiselsel hun, kigen siatsiat hun hi peuhmah lo in ah tu laitakin ah Zomite pen kipumkhat a i pankhop hun taktak hi. Pasian maipha i zonkhop hun taktak ahih manin ah tuni in ah na khempeuh a bawl a, mihingte nuntakna hong bawl a, hong nei a, gam le lei ki-ukna ahi zongin ah na khempeuh ukna aana a nei Pasian maipha zong a, Pasian mai-ah khukdin a, thu ngen a, gam le lei a dingin ah Pasian maipha zon hun taktak ahih lam tuni in ah a thakin ah phawk ciat in ah i gam i lei a dingin zong a tuamin ah ni khat in ah khat vei ta bang thu ngen zo tek leng lunggulh mahmah hi hang. Tua ahih manin ah Pasian muanna bek mah tawh na a kisem hi. Hih ZPCC Fundraising Committee in zong mipil misiam om kei ung. Ahi zongin ah Pasian hong piak i gam i lei itna veina tawh khasum sang om het lo in ah kipiakkhiatna vive tawh a kihanciam ahih manin ah a kuamah peuh in ah kicin lohnate zong nong telsiam ding un ah hong lamen ung maw? Tua mah bangin ah no zong thungetna mah tawh i gam i lei a dingin ah mapang khawm ni. Topa in na khempeuh sem thei hi. Topa maipha mu photphot peuh leng in ah ni khat ni ciangin ah, Topa in na hong sem ding hi. Zomite piakkhiatna lamah hat kei mah hang, mite tawh kitehkakna in ah, ahi zongin ah David in ah suang tangtang nga tawm in ah Goliath a that pen suang tangtang khat bek hi lel hi maw? Tua ahih manin ah Pasian tawh kop peuh leng in ah cihtak tak kei leh gualzawhna pen Pasian khut sungah om ahih manin tuni in ah Pasian maipha mu peuh leng in ah Zomite masuan hong limci ding. Tua kawmkal ah Zomite kipumkhat nading mah hanciam ni. Pangkhawm ni. I mawhna kimaisak ni. Mihing i hih manin ah i makaite zong cing kei kha mah un teh, i cin lohnate kikawkkawk, kiselsel lo in ah tha pia in ah tawsawn in ah panpih tek ni. Kilemna a om khit ciangin ah gualzawhna a mu ding Zomite hi hang. Tu laitaka galtai a omte hi ta leh sangkah lo a pilna masuan a zom thei lo Zomi naupang khangthakte hi ta leh, inn le lo vut le vai suakin lamet bei in ah khakun a om a thum a tau i nu i pate hi ta leh, zinghuan nitak huan dih nei lo a meikhu paisuak a lamet bei a gilkial dangtak a om Zomite hi ta leh, bek tham lo in ah Zogam kem bit dih a nuntakna kham a a kipiakhia training kahte, tentan kahte, siamsinte a dih hi ta leh, tuni in ah Zogam sungah nopna Topa kiang pan a hong pai daihna i ngah theih nading in ah ei omna ciat ah lungsim thungetna ahi zongin ah, thungetna khat hun la in ah tua tawh tuni tak hunte hial bawl ni ci in ah Zomi a kici khempeuh Topa min tawh hong zawn ing. Thungetna nei ni. Itna, vangliatna le minthanna tawh kidim a nisim ka nuntakna hong kem Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Zomi in nong bawl a Topa, minam lian, aw minam kician, ngeina kician a nei, khang a khang in ah Topa, gui le zam nei a nong bawl Zomite ka hih manun, bek tham lo in ah nangmah a thei, nangmah hong bia, nangmah a nungta Pasian hong thei ka hih manun zong Topa, tua in nong bawl manin ah na tungah lungdam in ah na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in gam le leitang nong pia khin zo a, himah ta leh Topa aw, tu laitakin ah kote i kicin lahna maw, ahih kei leh kote kipumkhat lohna maw, ahih kei leh ka gam ka lei uh hong uk kumpite hoih loh manin ah Topa, tu laitakin ka gam ka leitang tung vuah kote in thu nei zo lo, gal le sate in thu nei in, aw mite khuai bangin hong hawng hangin ah gitlohna satlohna ahi zongin, haksatna innte kangtum ahi zongin, sangin ah pilna kisin thei nawn lo ahi zongin, biakinnpite ah kangtumin, aw Pasian phatna le biakpiaknate kinei thei nawn lo, bek tham lo in ah galtai in dong tuakin, nisim in ah zinghuan nitak huan ding nei lo meikhu paisuak mi tampi tak Topa, tu laitakin ka Zogam sung uah aw haksatna lianpi hong tung ahih manin tuni in Zomite kipumkhatin nangma maipha kong zong khawm uh hi. Tuni in Israelte kikona a za den, aw a beng ong lo ka Pasian in ah tuni in Zomite kikona hong za inla, nong piaksa leitang ka ngah kik matengun, Topa Pasian aw, nangmah in Zomite sungah ki-itna, kilemna, kipumkhatna, aw khat le khat kithupi simna, kipahtawi siamna, kikaihtoh siamna, kidom siamna Topa nangman hong guan ta in. Aw ka cin lohnate uh, ka kitaklahnate uh a kikoko a kiselselte hi loin, ka cin lohnate uh kidom sangin, kikai sangin ah a kipahtawi siam Zomite nangman hong hisak ngiat ta in. Vaphual lungtang itna a nei a citak Zomite ka hih bangmah un, tua itna le a citak lungtangte tunin a thakin hong lawng inla, kipumkhatna itna a nei ngiat Zomite hong suaksak ta in. Nangmah hong thei Topa, nangmah hong bia, aw Khristian tapidaw ka hih bangmah un Topa, nangma deihna bangin a nungta thei, aw nangma deihna bangin a kalsuan siam Topa, nangman Zomite hong hisak ngiat ta in. Leitung bupa kithehthang Zomite ka omna uah thupha hong pia inla, nasepna silbawlna ah mapai daupaina, pilna sinte tungah pilna siamna le aw gual tungtuangin mite mangvom mangkangte lakah zong ni khat ni ciangin ah mite etteh, mite pimuh bek hi loin leitung bup dong a uk zo, aw a makaih zo dih in ah Zomite nangman thupha hong pia ngiat ta in. A diakin tu laitakin ah Zogam sungah haksatna lianpi tung ahih manin, a diakin tu laitakin ah Zogam hong kem dih, hong cing dih khangthak tuailai Topa thahat laite, Zogam gam a dih in ah a kipiakhia nuntakna kham a, luang le ban kham a a kipiakhia lungtangte nangman thupha hong piaksak in. A tha a ngal uh hong hatsak in. A kitangsap uh a nek a dawn dih uh Topa nangman thupha hong piaksak inla, a kihel zo lo gamdang panin ah, leituipi gal panin ah Topa, kote ka thatang uh tawh ciah in ah mapang zo lo ka hih manun, ka gam sung uah a kipiakhia gam le lei it minam nasemte a dih in ah sum le pai tawh mapang zo ngiat dih in ah zong Topa nangmah in piakkhiatna lamah zong Topa ka lungsim uh hong honsak ngiat ta in. Lungdam ung ei. Tuni ciang dong, aw ZPCC International Fundraising Committee te hanciamna le aw nangma kalsuanpihna tawh tuni in nitak 56 ciang dong hong kalsuanpih gualzawhna hong musak Topa na tungah lungdam ung. Tuni ciang nong makaih mah bangin mailamah na lianpi a sem zo leh ka gam ka lei uh haksatna a huh zo a van zo dih inah Topa nangman tha hong guan in. Mipite lam panin zong piakkhiat nopna lungsim hong guan in. Zogam sunga om sangkah thei lote, nek le dawn nei lote, innkang tuma lamet bei a lungkia a, aw khakun mite tungah nangma kiang pan hong pai nopna, daihna le hehnemna hong tungsak ngiat ta in. A sawt loin ka Zogam sung uah nopna, daihna, suahtakna hong tungsak ta in ci-in nong piaksa thupha teng lungdam ko in, Zomi bup kithutuakin thu ngenin nangma khut sung kia pung Topa Pasian. Amen, amen. Zomite Topa in thupha hong pia hen uh. A lamdang Pasian hong hehpihna Zomite tung tung hen la, ki-itna, kilemna le kipumkhatna tawh tui bangin luangkhawm inah gam le lei zunkhawm puahkhawm ni ci-inah Zomi Topa thupha Shalom. Takkheh Zomi, bye bye. Cidam inah zing a thai.